Sevgili dostlar, bugün size hem kolay hem pratik harika bir kahvaltı hazırlayacağım. Onun için bir tane domatesim var, 2 tane yeşil biberim var, 250 gram sucuğum var, 2 tane dereotum var, 250 gram kaşar peynirim var ve böyle kesilmiş kepekli ekmeğim var. İnşallah şimdi yapmaya başlıyoruz. Şimdi şeylerimizi rendeleyeceğim. Peynirimizi rendeleyeceğim sevgili dostlar. Hem kolay hem de gerçekten çok hızlı, çocuklarımızın da zevkle tüketebileceği harika bir kahvaltı olacak. Bunu sadece kahvaltıya değil, misafirleriniz geldiğinde de ikramlık olarak da yapabilirsiniz. Ve de harika olacak. Şimdi hemen bunu rendelediğimde görüşelim. Ve ekmeğimizi şöyle alıyoruz sevgili dostlar. Önce üzerine şöyle kaşar peynirlerimizi yerleştiriyoruz. Bakın şu şekilde. Gerçekten çok zevkli olacak. Sonra şöyle domatesimizi koyuyoruz. Sonra peynirimizi koyuyoruz. Sonra ne peynir anne? Pardon, sucuğumuzu, domatesimizi, sucuğumuzu, domatesimizi şöyle şu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın. Ve sonra da şöyle üzerine çok değil birer halka biberlerine tost makinemizin üzerine götürüyoruz. Şöyle koyuyoruz bakın. Tost makinemiz kaç tane alırsa. Bunu yağlı kağıdımızla yapıyoruz sevgili dostlar. Tost makinemiz kaç tane alırsa o kadar yapalım ki güzel bir çocuklarımıza mükemmel bir kahvaltı olsun. Gerçekten çok mükemmel oluyor. Şimdi önce domatesimizi koyuyoruz şöyle. Sonra İlla sucuk olmak zorunda mı? Hayır. Sucuksuz da yapılabilir ama olursa da çocuklarımız sevdiği için. Her şey çocuklarımız için diyoruz Salam, ya. sosis de olabilir mi? Olur. Salam olur, sosis olur. Ne bileyim yani. İnsanlar neyi görmek istiyorsa o olur. Neden Evinde olmasın? neleri varsa olmaz. Tabii. Evlerinde ne varsa. Sade kaşar, peynir, domates, biber de olur. Neden olmasın? Yeter ki insanlar çocuklarının seveceği şeyleri yapıp güzel bir hafta sonu kahvaltısı. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı sevgili dostlar. Unutulmayacak günlerden bir tanesi. Yani unutulmamalı bu güzel günler. Ben bazen yaşlandığımı hissediyorum sevgili dostlar. İnanın bana yaşlandığımı hissediyorum. Ben eskiden milli bayramlarımızı hiç kaçırmazdım. Bu bir sır değil. Ben Dilek doğduğunda, Dilek Nisan'da doğmuştu sevgili dostlar. Dilek 18 Nisan'da doğdu, ben 23 Nisan'a gitmiştim. Allah rahmet eylesin kaynanamdan. Beni gözün kalır kızım, sen çok seviyorsun diye yollamıştı. Allah herkesi iyilerle karşılaştırsın inşallah. Amin. Herhalde bir tane daha alacak benim. Şunu yapayım. Evet, bir tane daha alacak. Ve şuraya bir tane de şunu koyacağım. Domatesim şimdilik bir tane domates daha kesebilirim. Sevgili dostlar, herkes ailesine göre yapsın. Bu benim ancak büyük torunuma yeter. Bu yetmez. Onun için şimdi ne yapıyorum? Kağıdımı şu şekilde üstüne
kapatıyorum. Şimdi kağıdımı kapattıktan sonra makinenin üstüne indirip ve bastırıyorum. Ve çok değil. 15 dakika, 10 dakika bile değil. 10 dakika sonra açıyorum ki kahvaltımız hazır. Bakın sevgili dostlar, harika pişti. Şimdi üzerine birazcık şöyle tekrardan koyuyorum. Kaşar koyuyorum ve birazcık daha pişireceğim. Çok lezzetli. Bütün tereyağı akıyor. Tereyağı dedim. Peynir. Bakın sevgili dostlar, kahvaltımız hazır. Hakkınızı helal edin ama güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Spatulamızı alıyoruz ve ekmeklerimizi çıkarıyoruz. Bakın harika oldu. Çocuklarımızın da seveceği, biz büyüklerin de seveceği harika bir kahvaltı oldu sevgili dostlar. Ne yapmış? Kaşarımız eriyince ekmeklerimiz birleşmiş sevgili dostlar, birleşmiş. Şöyle güzelce bir yerleştirelim. Ve şunu da aldık mı? Tamam. Şöyle öte çekelim, bir yerleştirelim kızım. Ondan sonra tekrardan devam ederiz. Şimdi şunları koyalım. Bunlar da pişmeye devam etsinler. Değil mi yani dostlar? Harika oldu. Hem kolay hem de çocuklarımızın da sevebileceği harika bir kahvaltı. Şimdi ne yapıyoruz? Üstünü kapatıyoruz ve bastırıyoruz. Otunu çok seviyorum ama benim kuzucuğum sevmediği için içine koyamadım. İsteyen içine de koyabilir tabii ki de. Sevenler peynirinin üzerine doğrayabilirler. Şimdi ben bu peynirimin üzerine birazcık doğrayacağım. En üstüne doğrayalım. Hayır, şöyle şu peynirin üstüne. Tamam, konuşman. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve harika sunumlar yapmayı unutmayın. Hele güzel fikirlerinizi söylemeyi hiç unutmayın. Dostlar hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bakın dostlar, bu şekilde harmanlayıp şöyle tostlarımızın üzerine harika olacağından eminim. Ben demin koymadım. Çünkü onu torunum sevmediği için koyamadım. Onun için de hakkınızı helal edin. Sevgili dostlar, deminkini acele çıkartmışız. Bakın harika oldular.
Altı da üstü de çok harika ve güzel kızarmış. Bakın sevgili dostlar, gerçekten altı da üstü de harika kızarmış ve mis gibi olmuş. Yani toplam 10 dakika bekletmemiz gerekiyormuş. Ben bunu anladım. Bakın altı da üstü de harika kızarmış. Şu şekilde koyalım ve bakın gerçekten mükemmel olmuş. Şöyle koyalım. Yeşil otları da harika gözüküyor dostlar. Şimdi şu kalan ekmeklerimizi de koyalım. İsteyen böyle domatessiz ve kaşarsız da yapabilir. Şimdi bunlar da domatessiz, kaşarsız kalanlarımızı yaptık. Sevgili dostlar, şöyle bir tanesini size elimle böleceğim, sıcak ama bakın nasıl güzel olduğunu göreceksiniz. Eğer biraz soğuyarsa daha bir güzel olacaktır. Bakın harika oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Çok güzel olmuş. Hoşça kalın.